inilah nenek daripada Syamsul Bahri. Nenek inilah yang membesarkan Syamsul Bahri ketika Syamsul di usia 17 bulan. Dan hari ini kami sedang menelusuri kediaman Syamsul Bahri. Dan ini adalah bagian daripada dapur Syamsul Bahri. Dan ini dampak daripada seisi ruangan rumah Nenek Syamsul Bahri, tempat Syamsul Bahri dibesarkan beberapa tahun yang lalu. Ka ikheun lah, gabi enteuk ikheun. Iban reuh ustaz-ustaz bangai, ustaz, anu, Syekh Tuman bangai, meunan-meunan lah jih, meunan. Ustaz Aceh, meunan lagi ka. Dokir, udah kamoe. Islam nak peugah abang Tengku Dani. Pen 3 minggu, udah. Ha, gitu. Iban. Harapan jih beujibalek bak Islam. Jih hana lôn anggap aneuk keumuen lôn lagèe aneuk droe lôn keu jih, walaupun jih aneuk keumuen lôn. Jih beujibalek bak Islam dan beujiwoe keunoe beujitem ulah kamoe peugah keunoe ureueng bak dayah beujitem hidup bak dayah. Nyan lagèe harapan. Teman-teman, inilah umi atau nenek daripada Saipul sangat mengharapkan kepulangan Saipul ke rumah, ke kediaman seperti semula. Inilah isak tangis dari keluarga ketika tim kami menelusuri kediaman. Nenek Halimah yang membesarkan saudara Saipul. Demikian teman-teman, peliputan kami di sore hari ini. Kita harapkan kepada semua teman-teman supaya ini bisa terus kita mencari Saipul yang selama ini dia sudah balik arah dari Muslim. Peue na harapan droe? Kiban ni? Syamsul Bahri beujiwoe keunoe kaya jok bak beuet. Tapi harapan droe bak jiwoe. Mi, seulama nyoe nyang neuteupeue droeneuh, peue na masalah Syamsul Bahri sehingga Syamsul Bahri berbalik ke arah yang lain? Hana neuteupeue masalah aneuk nyan. Na indikasi peugah na utang piutang sehingga jimeungarah keunan. Peue beutôi mi nyan? Hana muphom droeneuh. Nyoe di gampông hana, ha? Karena mi kan, nyoe kan na isu bahwa Syamsul Bahri na utang sehingga gobnyan deungon rayuan-rayuan sehingga ka meungarah keudeh sajan gob. Nyan lagèe nyan. Neupeugah mi bacut, harapan droeneuh dari pemerintah, peue harapan droeneuh teuntang Syamsul Bahri? Neupeugah beurayeuk beugöt. Oh, jak beuet. Berarti, jih jiwoe keunoe beujak bak beuet. Berarti pesan droeneuh bak Haji Umar kiban? Jak bak beuet. Jak bak beuet. Balik keunoe. Beuiwoe u gampông, jak beuet. Ha, berarti nyan pesan droeneuh bak Teungku Haji Umar, ha? Ya. Berarti posisi di umu padub thon, Teungku Haji siat, Teungku Haji beuh? Umu padub thon, siat, si Saipul atau Samsul nyang geutinggai lé mak dari semenjak umu padub thon? 17 buleuen. 17 buleuen hana leubeh. Teman-teman, inilah awal kisah daripada Samsul Bahri, di usia 17 bulan, dia ditinggalkan kedua orang tua sehingga dibesarkan oleh nenek yang saat ini sedang berada di depan saya, sedang kami wawancari. Kita harapkan kepada pemerintah supaya kasus ini sama-sama kita tuntaskan. Karena ini sangat terpukul bagi keluarga dan bagi masyarakat Aceh. Dan masyarakat Aceh semua, kaum muslimin yang ada di bumi Aceh. Jadi, kita harapkan ini supaya upaya ini, harapan daripada nenek atau keluarga daripada Syamsul Bahri, supaya ada yang peduli, pemerintah, untuk menjemput Syamsul Bahri dibawa pulang supaya dia bisa kembali mengaji. Demikian, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.